Kaminda nos ta apresiá nos empleadonan hasiendo sierto aktividatnan pa asina nos tin team building. So al final dje dia e industria aki ku nos ta traha aden tin hopi te maken ku teamwork i p'esei awenochi nos ta kinan na Eagle Bowling unda ku nos tin un appreciation night pa nos empleadonan. Super bon, mi sta wak abo ku ya nos tin un ambiente, nos tin DJ Vibes ku awenochi ta kinanan ku ta animando, tokando muzik na masha dushi mes. Tambe nos tin, si mi no ta era su nomber, ta Michael, e ta esun ku ta bezig ta hasiendo e animashon. Nos ta wak ku ta bai tin diferente premio, diferente departamentonan ku a traha nan grupo pa partisipá awenochi. Otro aña, sorry, 55 aña, nos ta un departamento, nos ta un ground handler, nos ta duna servicio na nos avionnan cu ta baha akinan na Aruba. Nos tin diferente departamentonan akinan, por ehempel customer service, rampa, security, tambe cleaning. Y awenochi nos tin un tiki. Mirando ku hopi di nos ta traha riba field i nos no ta mingle hopi ku esnan ku ta traha den ofisina òf na accounting i esaki ta e eventonan ku nos ta hasi pa nos kompania pa asina nan por tambe por ser konosí ken ta e karanan eifonan ku ta hasi e trabou eigenlijk riba field. Nos ta un kompania basta fleksibel, dus nos kier invitá esnan ku lo kier pasa serka nos tambe pa apliká pa trabou, ta algo hopi bunita, eksperensia di aviashon ta algo suma sumamente great i e ta un base pa esnan ku kier sigui e esaki den nan futuro pa nan estudio. Un mensahe ku mi ke duna na nos empleadonan, sigui duna e trabou ku bosonan ta duna, sigui pusha pa e kompania, pasobra al final di dia nos ta den un industria di turismo, nos ta e promé i e último kara. Ku nos turistanan ta wak promé ku nan bai bèk nan destinashon.